idea per essere un po' più sobrio, dare meno nell'occhio. Animarsi, raga.